Jangan lupa like, comment, subscribe, and share. Apa yang buat lo kesel? Apa urusan Anda menanyakan itu? Apa yang buat lo kesel? Ketika rokok gue tinggal sebatang diisep temen gue. Emang kenapa? Tahu buat poker, sengaja gue kunci diambil temen lagi. Apa yang buat lo kesel? Minjemin duit ke orang mabok. Emang kenapa? Pas ditagih, dia nggak inget. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Apa yang buat lo kesel? Waktu gue beli jas hujan, Emang kenapa? gue dibeli mahal-mahal, hujannya berhenti. Apa yang buat lo kesel? Waktu teman-teman gue curhat ke gue. Emang kenapa? Sedih mulu curhatnya. Nggak ada yang lain apa? Udah. Jancuk. Apa yang buat lo kesel? Waktu gue lagi naik gunung bawa tas gede. Emang kenapa? Temen gue ngelenggang aja nggak bawa tas, kan nggak ada otak. Apa yang buat lo kesel? Pas gue beli roti, Emang kenapa? katanya roti tawar, tapi nggak beli tawar. Apa yang buat lo kesel? Ketika gue lagi megang banyak duit. Emang kenapa? Banyak banget yang minjem. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Apa yang buat lo kesel? Pada saat gue benerin sanyo air, Emang kenapa? gue udah beli tuh sanyo, ternyata nggak bisa juga. Ternyata listrik yang mati. Apa yang buat lo kesel? Pas gue beli ikan cupang di online, Emang kenapa? yang dateng nih Ikan cere! Apa yang buat lo kesel? Waktu gue SD ngerjain PR matematika, Emang kenapa? pas gue nanya sama abang gue tanya 3 kali 4 berapa bang? Dijawab 5.000 gara-gara di tukang fotokopian. Apa yang buat lo kesel? Waktu gue lupa beli token listrik. Emang kenapa? Lah lupanya bareng-bareng yang diomelin gue sama bini gue. Awas lu kalau berani sama gue. Tampol lu mulut lu. Apa yang buat lo kesel? Pas gue lagi chattingan di internet, Emang kenapa? gue kira chattingan sama cewek, nggak sama cowok. Jancuk. Apa yang buat lo kesel? Waktu gue dibangunin sama emak gue subuh-subuh disuruh pindah. Emang kenapa? Gue pikir gue disuruh tidurnya pindah. Nggak taunya gue disuruh pindah agama. Susah bangun sholat subuh. Lu beli pada tobat dah. Lu mati. Keadaan konyol. Apa yang buat lo kesel? Pada saat gue boncengin emak gue. Emang kenapa? Dikirain tuh pacar gue, padahal tuh emak gue. Biset, PA banget. Jancuk. Apa yang buat lo kesel? Pas gue lagi jalan sama teman-teman gue, Emang kenapa? dia yang songong, gue yang ditenteng gara-gara gue paling gede. Diam. Diam. Apa yang buat lo kesel? Pada saat gue naik pesawat batik. Emang kenapa? Bini gue marah-marah mulu. Dikira mantan gue pramugari batik satu doang kali. Berarti banyak. Banyak.
Lu jangan so iya deh. Apa yang buat lo kesel? Ketika temen gue lagi mabok, gue nyuruh beli pecel ayam. Emang kenapa? Pas sampai rumah gue, dia kasih itu pesanan gue. Nyatanya, nasi sama nasi, ayamnya dibawa sama dia semua. Ya gue gampar lu mulut lu. Apa yang buat lo kesel? Ketika ini dia yang buat gue kesel. Anjir, gue lagi syuting. Goblok.